Bore da I chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Dyma'r ail o'n oedfaon fwy nadoligaidd ni. Fi'n siŵr bod y mwyafrif neu llawer ohono ni efo'n addurniadau ni lan yn y tŷ bellach. Please credwch fi fod gweddill y tŷ'n edrych yn fwy nadoligaidd na'r stafell yma. Sori, falle erbyn wythnos nesaf neu'r wythnos wedyn byddai di llwyddo i wneud chydig bach fwy o ymdrech yn y stafell yma fyd. Ond wrth gwrs, mor hyfryd yw addurniadau a'r holl bethau hynny. Y reswm i ni'n dathlu yw genedigaeth yr arglwydd Iesu Grist, a mae'n wych yn dydy. Ein bod ni'n gallu treulio chydig o amser i fyfyrio ac i feddwl yn fwy am hynny. Felly, gadewch i ni weddio nawr, gadewch i ni gyflwyno yr oedfa hon i'r arglwydd. O Dduw ein tad i ni yn diolch i ti am y Nadolig. Yn diolch am yr hyn rydyn ni'n ei ddathlu, sef fod Crist, yr arglwydd Iesu, wedi dod, yn un ohono ni wedi dod i'n plith ni. A ni'n diolch wrth iddo fe wneud hynny, ein bod ni'n gweld dy gariad di. Ni'n diolch ein bod ni'n dyweld di yn cymryd y cam cyntaf yna, fel petai tuag ato ni, cyn bod ni'n dygeisio di, tra bod ni dal yn elynion i ti, fe wnes di'n caru ni, ac anfon dy fab di o Dduw i'n achub ni. Ni'n gweld hynny o'r cychwyn. Ni'n cael yn atgoffa yr hanes yna yng Ngardd Eden pan mae Adda ac Efa wedi pechu. Mae'r byd wedi syrthio i bechod ac eto ti o Dduw sydd yn mynd ac yn chwilio amdano nhw. Diolch fod Iesu wedi dod i'r byd yma i chwilio amdano ni, y defaid colledig. Diolch fod y bugail da wedi dod i roi ei fywyd ei lawr drosto ni. Arglwydd, gad i'r oedfa yma nawr unwaith eto ddod â gogoniant i ddenw di, ac arglwydd gad i ni sydd yn gwrando ac yn daddoli di, gad i ni brofi dy fendith di hefyd, o sgweli di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, nawn ni barhau yn y naddoliad ni trwy ganu carol gyda'n gilydd.
droi nawr at air Duw. Ac os wnaethoch chi ymuno â ni wythnos diwetha, byddwch chi'n gwybod bod ni'n treulio chydig wythnosau yn edrych ar benodau cyntaf yr Efengil yn ôl Matthew. Dechreuon ni wythnos diwetha gyda hanner cyntaf pennod 1, y rhestr yna o achau, neu coeden deulu yr arglwydd Iesu. Ac y bore yma nawr ni am fynd ymlaen i edrych ar weddill y benod, lle mae'r narratif, y stori, fel petai yn dechrau o ddifri. Felly, Matthew pennod 1, a ni'n mynd i ddechrau yn adnod 18. Dyma air ein Duw ni. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd, a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig I ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu, a mae ef a wareda I bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele, bydd y wirif yn beichiogi ac yn esgor ar fab a gelwyr ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach â hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Amen. Amen. Wel, diolch I Dduw am y rhan arbennig yma o'i air I ni. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd unwaith eto. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch fod y rhan yma o'r gair wedi ei chofnodi ar ein cyfer ni. Ein bod ni'n cael clywed rhyw gymaint am enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ac, Dad, ni'n diolch I ti, dy fod ti wedi addo y pethau hyn. Wedi trefnu nhw a'i cynllunio nhw ymhell o flaen llaw. Ni'n clywed fan hyn yn y darlleniad am rhan o broffwydoliaeth Eseia. Y geiriau hynny wedi rhoi gen I ti cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd ymlaen llaw. Ac I ymherson yr arglwydd Iesu, ni'n gweld y cwbl yn dod at ei gilydd ac yn cael ei cyflawni yn berffaith. Arglwydd ni'n gallu dychmygu fod y bobl di dros yr canrifoedd a'r cenedlaethau wedi bod yn darllen yr Hen Testament, darllen yr proffwydoliaethau yma, ac yn crafu pennau nhw'n meddwl sut gall y fath beth ddigwydd, sut gall fod yn bosib, pa un person all gyflawni yr holl beth yma. Ond ni'n diolch bod ni'n gweld yr arglwydd Iesu fel cyflawniad y cwbl. Ac I ni'n diolch am gyfle eto heddiw ac eleni I feddwl am y pethau hyn, I atgoffa'n hunan o'r Nadolig, pam fod yr Nadolig yn angenrheidiol, pam fod e'n hanfodol ar ein cyfer ni, fod e ddim yn rhywbeth ni'n gallu ddiystyru. Na'i gymryd yn ganiataol, ond fod yr Nadolig genedigaeth yr arglwydd Iesu yn rhywbeth gwbl angenrheidiol ar ein cyfer ni. Helpa ni weld hynny
unwaith eto, a helpa ni o arglwydd i dyfolu di, dyfawrygu di am y pethau hyn. Arglwydd ni'n gweddïo nawr, a byddwn ni yn ymwybodol o dylawd i ar waith yno ni. Ac gad i ni glywed dylais di yn siarad â ni trwy dy air di. Arglwydd ni'n cyflwyno yn gwlad ni. I ni'n parhau i ddiolch i ti wrth i ni weld y nawr yr brechlyn yma yn dod ar gael, ac i ni'n gweddïo y bydd yn llwyddiannus ac wneud i amddiffyn pobl ein gwlad ni, os gweli di fod yn dda. Ond i ni'n diolch yn fwy fyth fod un wedi dod mwyn ein gwaredu ni o'n pechodau ni, Iesu Grist. Helpa ni felly y bore yma i roi'n ffydd ni'n gyfan gwbl ynddo fe. Amen bod ni'n dod ac yn gofyn y pethau hyn i gyd yn ei enw ac yn ei heiddiant e. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i gael slot nawr i'r plant, ac yn ar ôl hynny bydd dad yn cyflwyno'r ail o'n carolau plygau ni. Yr wythnos hon, rydyn ni'n parhau gyda hanes geni Iesu Grist. Ac mae'r darlleniad heddiw yn dod o Matthew 1:25. Roedd Mair a Joseph wedi dyweddio ac yn mynd i briodi. Ond pan glywodd Joseph fod Mair yn disgwyl babi, aeth yn drist ac yn grac ac yn meddwl fod Mair wedi pechu. Felly penderfynodd Joseph y byddai'n gadael Mair a mynd ei ffordd ei hun. Ond pan oedd Joseph yn cysgu, ymddangosodd angel yr arglwydd iddo mewn breuddwyd. A dywedodd yr angel wrth Joseph, Paid â gofni, mab Duw yw'r babi. Byddwch yn ei alw yn Iesu, achos mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. I fyddhaodd Joseph i'r angel, ac fe briododd e Mair. Cafodd Mair fabi a'i alw yn Iesu! fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn. Sut fyddech chi yn teimlo o weld angel? Dwi'n siŵr y byddech chi fel fi yn dychryn, fel nath nifer o bobl yn y Beibl. Ydych chi'n cofio ymateb y bugeiliaid pan ymddangosodd yr angylion yn yr awyr? Dyw gweld angel ddim yn rhywbeth cyffredin ac arferol. Ond beth mae'r angel yn dweud wrth y bugeiliaid? Peidiwch â gofni. Mae gen i newyddion dawl awenydd mawr. Enw arall ar Iesu yn y darlleniad yw Emmanuel! sy'n golygu Duw gyda ni. Iesu yw Duw, a byddai'n dod i fyw yn y byd, a byddai pobl yn gallu ei weld. Doedd gweld Duw ddim yn rhywbeth cyffredin chwaith. Yn yr Hen Testament, dywedodd Duw y byddai unrhyw un sy'n gweld ei wyneb yn marw. Gan fod Duw mor sanctaidd, mor berffaith, a phechod mor ofnadwy, roedd Duw wedi ei wahanu oddi wrth ei bobl. Wel, dyma'r reswm arall dros ddychryn. Ond mae'r angel yn dweud bod y ffaith fod Duw yn dod i'r byd yn newyddion da o lawenydd mawr. Achos nawr, mae Duw yn dod i fyw gyda ni trwy Iesu Grist, fel y gallwn ni ddod at Dduw, a fydd e ddim yn ein gadael ni byth. Dyle hyn ein gwneud ni'n hapus iawn a rhoi cysur i ni. Felly cofiwch neges bwysig angel yr arglwydd.
Peidiwch ag ofni, mae Duw gyda ni. Siôn Ebrill oedd enw barddol yr un sgrennodd y garol gyfarwydd roedd yn y wlad honno. Neu John Richards roedd fe I enw Caerdydd. Ac un o Lanbedr ar Didwy oedd yn agos I Harlech. Crefftwr oedd wrth I alwedigaeth, ond oedd hefyd yn fardd gwlad ac yn dipyn o grefftwr fel bardd gwlad. Ac fe sgrennodd sawl carol plygen. Hynny oedd yn arfer yn y cyfnod yna I feirdd sgrennu carol newydd ar gyfer bob Nadolig. Ac ni'n gwybod bod y garol yma wedi sgrennu ar gyfer Nadolig 1792. Ac fe ath yn boblogaidd iawn wedyn yn y 415 ar y taflenni baledi bach oedd yn cael ei gwerthu o ffair I ffair ac o farchnad I farchnad ac yn dod yn boblogaidd iawn trwy hynny. Nawr, roedd mae ar yr un mesur yn fras a garol plygen enwog arall o deied pob Cristion. Ac fel y carolau plygen y gyffredinol, ni'n gweld y garol yma dau beth I nodi falle yn gyffredinol, sef yn gyntaf wrth bod y garol yma'n hir. Hynny yw 3 phennill sydd yn casgliad ni, ond mae yna 8 o benillion I gyd, ac maen nhw'n 12 llinell I bob pennill, a'r llinellau yna'n rai hir. Felly dipyn o gamp i'w canu nhw. Ond y peth arall I nodi am y carolau plygen yn gyffredinol yw y mynegiant sydd nhw. Mae yna fynegiant cywrain, mae yna fynegiant soniarus. Mae nhw'n ymdebygu I ganu cyngeneddol yn yr ystyr yna oherwydd bod yna lawer iawn o odli ac o gyflethreni ynddyn nhw. Ni'n gweld hynny ar y dechrau'n deg ydyn ni. Roedd yn y wlad honno fe geiliad yn gwylio I praidd rhag I charpion I'n lle. Daeth angel yr arglwydd mewn didwyll fodd dedwydd I dreithi ddynt newydd o'r nef. Chi'n clywed yr cyflethreni yna a'r odli yna yn cyfoethogi'r dweud. Wyth pennill sydd i'r garol yn gyfan, ond 3 ni wedi rhoi sylw iddyn nhw nawr, sef y 2 pennill agoriadol ac yna y pennill ola. A beth sydd gyda ni ar y dechrau'n deg, wrth gwrs, yw hanes yr angel y gyhoeddi wrth y bugeiliad fod Crist wedi eni. Ac yn yr hanes wrth gwrs yn lyc benod 2. A mewn gwirionedd mae geiriau agoriadol y garol yn adleisio adnod 8 yn lyc 2. Ac yr oedd yn y wlad honno fugeiliad yn aros yn y maes ac yn gwylio ei praidd rhyw nos. Mae'n ddiddorol pwy oedd y fugeiliad yma. Hynny roedd yn y wlad honno fugeiliad yn gwylio ei praidd rhag I charpion I'n lle. Hynny o'n nhw'n amddiffyn y praidd. Ond mae bosib iawn mae'r praidd oedd yr wyn oedd yn cael I magu mwyn I aberthu yn y deml yn Jerusalem rhyw 6 milltir I ffwrdd o Bethlem. Ac mae yna rhywbeth trawiadol yn does yn y ffaith bod y bugeiliad yma yn gofalu am yr wyn oedd yn mynd I cael ei aberthu yn y deml a nawr nhw'n clywed fod oen Duw I hun yr un oedd yn mynd I gyflawni'r holl aberthau wedi cael ei eni mewn preseb yn Bethlem felly ynddo fe. Hynny yw mae'r angel yn dod at y bugeiliad ac wedyn mewn didwyll fodd dedwydd yn dreithi iddyn nhw'r newydd da yma o'r nef gan hyddys gyhoeddi fod Crist wedi eni, mawr ydyw daioni Duw Ior, a hwythau nawr pan eithon I Bethlem dredirion, hwy gawson ni'n cyfiawn mewn côr, mewn presef, felly y rhyfeddod yna bod yr un cyfiawn mewn preseb, mab Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb, 3 undeb, hynny yw mae'n un o'r drindod, 2 birdeb di ball. Mae'n frenin gogoniant, miloedd ei molant, fe'n tynnodd o feddiant y ball. Yr un mawr yma sydd yn llwyddo i'n hachub ni rhag drygioni a rhoi achodwriaeth yn ei hwnnw yn y preseb, un o'r drindod yn y preseb y Bethlem.
Ac yna mae'r ail bennill wedyn yn mynd ymlaen mewn gwirionedd i ddisgrifio'r olygfa yn y preseb. A y cyferbyniad yma rhwng Mair fel mam Crist a fel yr un a greuwyd gan Grist. Ni chafodd Mair birwen o amgylch I baban, na rwymyn, na gwlanen yn glid. Ani o dim o'n foethau'r byd yma, na fferlau, na ffarlwr, na seigiau, na siwgr I brynwr y barnwr y byd, yw'r un mawr yma, ddim yn cael unrhyw foethau daiarol fel bethau. Cydachau yn cynhesu gwir frenin I chelfri, a'r preseb yn weli diwad. O gwelwch mae'r ffyddlon, mor isel, mor raslon, yn magu'n drathurion I thad. Roes laeth I fy meithau brenin o'i bronau, a'i drin ar ei gliniau trwy glod. O'i chroth yr esgorodd, o'i dwyfron y porthodd, a'r hwnedoedd cyn bydoedd yn bod. Y mynegion tryfeddol yma nawr o berthynas Crist a Mair, a'r ffaith fod yr un oedd cyn bod wedi chreu hi, eto wedi cael I eni o'i chroth. Ar ôl y ddau bennill gyntaf, mae'r garol yn mynd yn ei blaen wedyn I sôn I ddechrau am Herod ac am bwerer drwg yn ceisio mosod ar y baban Iesu ac yn goffod dianc i'r aifft. Ond wedyn mae'r penillion wedyn yn darlunio gwahanol agweddau ar Grist a'i berson a'i waith. Yn yw, mae yna bennill sy'n sôn amdano fe fel y meddyg trigarog. Pennill wedyn sy'n sôn amdano fe fel priod I eglwys. Pennill arall wedyn yn sôn amdano fe fel yn debyg I arch Noa yn gallu achub bobl o'i fewn. Ac yna pennill sydd mor nodweddiadol mewn gwirionedd o'r carolau plygen, lle mae yna wahoddiad ac anogaeth yn wir I bobl I droi ac I ffoi at Grist am fywyd. Ac yna ni'n cael y pennill y clo, felly yn y pennill ola, pennill wyth. Lle mae yna datganiad mewn gwirionedd yn fe, wrth blant Seion. Seion fyna, Seion yn golygu Jerusalem, felly plant Seion yn golygu bobl ddiw. Nac ofnwch blant Seion. Fe welir diwiolion a'i gynnen rhagwynion I gyd. Hynny maen nhw wedi cael I golchi'n lan fel bethau. Yn lan wedi canu. Y gair canu yna yn golygu gwyni. Gair gyfarwydd I bobl y de, falle ddim mor gyfarwydd I bobl y gogledd. Yn lan wedi canu yn werthfawr waed Iesu maint fi beiddi yn y byd. Ac I ni'n mynd I fyd llyfr y datgyddiad yma bobl ddiw yr eglwys nawr wedi cael I dillad wedi gwyni. Maen nhw'n lan ac yn berffaith lan nawr yn y nefoedd. Yn rhyddion o'i cystydd yn y nefoedd nawr, maen nhw'n rhydd o bob hoen a chystydd, yn canmol I harglwydd, yn cario hardd balmwydd bob un mewn teyrnas uwch deiar, fel haul yn dra hawddgar, heb garchar, na galar, na gwyn. Mae'r gair gwyn fyna yn hen air yn golygu poen. Felly maen nhw yn y nefoedd nawr yn rhydd o bob cystydd. Maen nhw mewn teyrnas uwch ddeiar fel haul yn dra hawddgar. Mae yna gyfeiriad fyna mewn gwirionedd at Caniad Solomon, y chweched benod o Caniad Solomon, lle mae yna gwestiwn yn cael ei holi fyna, pwy o hon sydd fel yr haul? Mae Caniad Solomon, wrth gwrs, yn llyfr sy'n datguddio, sydd yn sôn am gariad rhwng priodferch a'r priodfab ac yn cael I ddehongli gan Gristnogion fel rhyw fath o ddarlun o gariad Crist at yr eglwys at ei priodferch. Ac beth sydd gyda ni fan hyn felly yw pwy o hon nawr sydd fel yr haul? Wel, yr eglwys. Mae'r eglwys wedi cael ei glanhau, ond mae nawr yn disgleirio fel yr haul yn y nefoedd. Ac wedyn mae yna anogaeth yn oes wedyn ar y diwedd. Mae yna sôn wedi bod am canmol I harglwydd yn y nefoedd, a nawr ar y diwedd, maen nhw'n dweud, wel, beth fydd testyn y canu? A'r bachgen bach Iesu fydd testyn y canu. Fi'n gweidi'n prynu ar y pren,
A nawr, yn lle ni yn y nefoedd, os liciwch chi, fydd canu i'r briodfab. Y briodferch yr eglwys yn canu'r briodfab, yn ffyddlon cantorion o nifer plant seion, bob nina yr un moddion, yr un ffordd, felly bob nina yr un moddion. Dewch i ni fod yn rhan o'r canu mawr na i'r diw mawr y ddau sy'n prynu ar y pren. Wel, amen yn wir. Roedd yn y wlad honno, fugeiliaid yn gwylio, ei braidd rag ei siarpion ei lle. Daeth angel yr arglwydd, mewn didwyll fodd edwydd, i dreuthu ddynt newydd o'r ne. Gan addysg gyhoeddi, fod Crist wedi ei eni, mawr ydyw daion i diwiwr. Am gweithau pan eithom, i Fethlem dredirion, hwy gawson ni'n cyfion mewn côr. Mab diw tragwyddoldeb, yn gorwedd mewn preseb, Trin undeb i'r debdi ball, mae'n frenin gogoniant, mil oedd moliant, fynt anodd o feddiant y fall. Ni chafodd mae'r birwen, o amgylch ei bachgen, na rhwymin a gwanen yn glid. Na fferlau na ffarlwr, na seigiau na siwgwr, i brynwr a barnwr y byd. Cadach ein cynhesu, gwir frenin i chelfri, a'r preseb yn weli diwad. O gwelwch mae'r ffyddlon, mor isel mor raslon, yn magu'n drathurion ei thad. Roes laeth i fy meitha, i'w brenin o'i brona, a'i drin ar ei gliniau drwy glwd. O'i chrodd yr esgorodd, o'i dwy ffron y porthodd, rhwng y doedd cyn bydoedd yn bod. Na cofnwch blant seion, ddewelir diwiolion, a'i gynnau'n dragwynion i gyd. Yn lan wedi ei canu, yn gwerthfawr waith Iesu, maint i'w bwyddyn y byd. Yn ryddion o'i cystydd, yn canmol ei harglwydd, yn cario harbalmwydd bob un. Mewn teyrnas i'w gaear, fel hael yn drahawddgar, heb garchar na galar na gwyn. A'r bachgen bach Iesu, fydd testyn y canu, fydd gweudi'n brynu ar bren. Yn ffyddlon cantorion, o nifer blant seion, bom ninau'r un moddion. Amen. Wel, trowch gyda fi at yr adnodau hynny ddarllenon ni yn gynharach yn Mathew penod 1 adnodau 18 ymlaen i ddiwedd y benod. Ac wythnos diwetha, wnaethon ni ofyn y cwestiwn, sut mae'r Nadolig yn dechrau i chi? A bore yma, fi eisiau gofyn cwestiwn arall i chi, a'r cwestiwn yw hyn, sut mae'r Nadolig yn teimlo i chi? Sut mae'r Nadolig yn teimlo?
Mae'n air di datblygu ond dos am byti sut mae'n Nadolig fod i deimlo. Ni'n defnyddio fwy falle yn y Saesneg nag yn y Gymraeg, yr gair yma Christmassy. Bod rhywbeth yn teimlo'n Christmassy, ond ni yn dweud yn Gymraeg hefyd yn ni fod rhywbeth yn nadoligaidd, yn gwneud i ni deimlo yn nadoligaidd. Be mae hynny'n golygu? Wel, fi'n siŵr mae rhan o be mae'n golygu yw fod y peth neu'r pethau yma yn gwneud i ni deimlo yn llawen, bod nhw'n gwneud i ni deimlo rhyw faint o heddwch, a bod nhw'n gwneud i ni deimlo yn fodlon. Wel, fel pobl, ni yn chwilio am y pethau hyn. I ni eisiau bod yn llawen. I ni eisiau profi heddwch yn ein calon. I ni eisiau bod yn fodlon, yn satisfied. Ni'n deheu i'r pethau yma i fod yn wir amdano ni. Ac eto'r gwir yw yn naturiol mae'r pethau yma ar goll. A dim syndod felly bob blwyddyn ein bod ni'n gwneud ymgais trwy addurnio ein tai ni a rhoi goleuadau lan a rhoi anrhegion a bita'r holl danteithion yma. Be ni'n trio gwneud? Wel, ni'n trio llenwi'r gwacter yna. I ni eisiau teimlo'r pethau yma, ni eisiau teimlo'n yn Christmassy, ond wrth gwrs dyw just ddim yn para ydy e. Ond chi'n gweld dyma sut mae Duw am i ni deimlo. Dyma yr union bethau mae Duw wedi bwriadu i ni i'w profi. Mae eisiau ni fod yn llawen, mae eisiau ni fod yn ddedwydd, mae eisiau ni fod yn fodlon. Yn wir, dyna be mae Nadolig yn ceisio i gyflawni. Dyma pam y Crist wedi dod mwyn cynnig y pethau hynny i ni. Ond gyntaf, mae'n rhaid i ni gymryd cam yn ôl yn does. Yr unig ffordd i ni'n gallu profi'r pethau yma trwy'r arglwydd Iesu Grist yw os yn gyntaf ni wedi gweld bod ni angen y pethau yma, bod nhw ddim gennym ni yn barod. Mae'n rhaid i ni sylweddoli, mae'r rheswm i ni angen Nadolig, i ni angen Iesu yw oherwydd y ffordd i ni'n teimlo mor aml yw cywilydd ac ofn ac euogrwydd. Dyna'n problem ni, a dyna lle fi eisiau ni ddechrau'r bore yma. Meddwl am ein problem ni fel pobl. Ac i ffeindio greiddyn y broblem, ni'n gorfod mynd reit nôl i ddechrau fwy neu lai, dechrau'r Beibl a hanes y cwymp. Ar ddechrau'r Beibl mae dyn ni yr hanes am Dduw yn creu'r byd, mae'n creu pobl, Adda ac Efa. Mae'n creu ni fel ddynoliaeth ar lun a delw Duw, yn debyg i Dduw. I gael perthynas gyda Duw. Mae'n creu ni fel pobl mwyn i ni brofi llawenydd a heddwch a bodlonrwydd ynddo fe. A chi'n cofio, wrth i Dduw greu dyn, mae'n rhoi gorchymyn. Un gorchymyn. Dim ond un peth oedd yn cael ei wahardd a'i gadw rhag y ddynoliaeth. Un peth oedd yn arwydd o'r ffaith mae'n fe sydd Dduw a pobl ydyn ni, bod nhw ddim i fwyta ffrwyth o un goeden penodol yn yr ardd. Ond yna wrth gwrs mae Satan yn dod. Mae'n dod ar ffurf sarf, mae'n ei temptio nhw. Mae Adda ac Efa yn cymryd o'r ffrwyth, maen nhw yn bwyta. Ac yna ni'n darllen y geiriau hyn, Genesis 3, adnod 7. Yna, agorwyd ei llygaid hwyll dau i wybod ei bod yn noeth. Ac wneasant ddail ffigysbryn i wneud ffidogau iddynt ei hunain. A chlywsant sŵn yr arglwydd Dduw yn rhodio'n yr ardd gyda hwyr y dydd, ac ymguddiodd y dyn a'i wraig o olwg yr arglwydd Dduw ymysg coed yr ardd.
Ond galwodd yr arglwydd Dduw ar y dyn a dweud wrtho, ble rwy ti? Atebodd yntai, clywais dy sŵn yn yr ardd, ac ofnais, oherwydd fy mod yn noeth, ac ymguddiais. Be ni'n gweld yn digwydd fan hyn? Wrth i'r ddynoliaeth bechu, mae yna nifer o bethau yn dod i'r amlwg yn syth. Yn gyntaf, ni'n gweld cywilydd, yn dydyn ni. Mae Adda ac Efa yn dod yn ymwybodol nawr o'i noethni. Maen nhw wedi stopo edrych ar Dduw a maen nhw'n dechrau edrych ar ei hunan. A nawr maen nhw wedi pechu, dyn nhw ddim yn hoffi'r hyn maen nhw'n ei weld. Maen nhw'n teimlo cywilydd. Ac maen nhw'n mynd a maen nhw'n ceisio gorchuddio i noethni. Peth arall sydd yn codi'n syth yw ofn. Maen nhw'n teimlo ofn, maen nhw'n clywed Duw yn dod ac yn hytrach na rhedeg at Dduw fel bydden nhw wedi gwneud bob tro arall nawr, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd a maen nhw'n cuddio hunan ymysg coed. Mae yna euogrwydd yma yn does. Maen nhw'n ymwybodol bod nhw wedi gwneud rhywbeth o'i le. Bod nhw ddim bellach yn ddieog ac yn lan ac yn bir. Maen nhw'n gwybod bod nhw wedi anifuddhau. Ac wrth gwrs, gwreiddyn y cwbl yw i pechod nhw. Maen nhw'n teimlo'r pethau newydd yma, pethau nhw ddim fod i deimlo, pam oherwydd bod nhw nawr wedi pechu. Ac wrth iddyn nhw bechu, mae'r pechod yna wedi gwahanu nhw oddi wrth Dduw. Mae'r berthynas yma wedi thorri. A nawr mae cydwybod nhw'n eu cyhuddo nhw. Maen nhw'n edrych ar eu hunan ac yn edrych ar y byd o'i cwmpas nhw a mae'r cwbl yn anigonol. Chi'n gweld o'r foment yn amlan, ein instinct ni bellach yw i rhedeg i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd, i geisio cuddio'n hunan oddi wrtho fe. Y nawr mae presenoldeb Duw yn rhywbeth sydd yn codi dychryn ag ofn arno ni. Beth i ni i gyd yn ceisio i wneud fel Adda ac Efa yw gorchuddio ein noethni a cuddio ein cywilydd a delio gyda'n problemau ni ein hunan. I ni'n ceisio gweithio ac ennill ein ffordd yn ôl i'r lle ni wedi syrthio ohoni, ond mae'n amhosib. Mae mor ffôl yn dydi. Mae yna rhywbeth bron a bod yn comic am be mae Adda ac Efa gwneud. Yn trial defnyddio'r dail yma i cuddio i hunan ac yn trial cuddio tu ôl i goeden rhag y Duw, holl wybodus, holl bresennol. Mae'n ffôl, mae'n amhosib. I ni methu delio gyda'n pechod ni ac i ni methu cuddio rhag yr arglwydd ac y gwir difrifol dychrynllyd yw fod na ganlyniadau i'n pechod ni. O Duw di rybuddio yn y dydd y bwyteu o ffrwyth y goeden hynny byddi farw. A fe wnaethon nhw farw yn ysbrydol, nath y berthynas efo Duw cael ei thorri a'r cwbl oedd ar ôl i ddigwydd nawr oedd bod nhw'n marw yn gorfforol ac yn gwynebu cosb cyfiawn Duw. Mae'n drawiadol felly na gwy. Wrth i ni droi ymlaen i Mathew pennod 2. Yr un themau sydd yn ymddangos fan hyn hefyd. Mae yna llawer o amser di pasio ers Genesis 3, ond dim byd i newid na ddo yng nghyflwr y ddynoliaeth. Mae Joseph wedi dyweddio i Mair ac yn gyfreithiol roedd e fel petai nhw wedi i priodi yn barod. Ond nhw ddim just wedi dyweddio fel i ni'n gwneud yn ein
diwylliant ni, ond nhw yn dechnegol yn briod. Oedd yna ymrwymiad ffurfiol iddyn nhw briodi. Doedden nhw just ddim wedi dod at ei gilydd eto mwyn bod yn un a'i gilydd. A felly, pan mae Joseph nawr yn clywed bod Mair ei ddyweddu yn feichiog cyn iddyn nhw gael cyfathrach, wel, mae yna gywilydd yn codi ben yn does adnod 19. Chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Nawr, wrth gwrs, y syniad sydd yn ei fan hyn yw bod Joseph ddim eisiau i Mair i gael ei chywilyddio wrth i bobl feddwl bod hi wedi cael perthynas efo dyn arall. Ond wrth gwrs oedd Joseph ei hun ddim eisiau'r cywilydd yna o briodi rhywun oedd ein tybio wedi bod yn anffyddlon. A ni jyst yn cael rhyw gipolwg fan hyn ar y cywilydd a'r sefyllfaoedd cymleth a thrist sydd yn gallu bodoli yn y byd. Ond ar ben hynny, mae dyn ni ofn yn does, adnod 20. Wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti. Oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd yn ddyn deillio o'r ysbryd glân. Mae'n siŵr bod Joseph yn teimlo ofn wrth i ddiw siarad gyda fe trwy'r angel yma mewn breuddwyd. A fi'n siŵr oedd yna bob math o ofnau yn ei wynebu, ond mae'r angel yn dweud paid ag ofni. Yna ar ben hynny mae gennych chi y syniad yma o euogrwydd yn codi ben. Ein ni'n clywed yn adnod 21 am y ffaith ein bod ni fel pobl yn bechaduried, eog o flaen Duw. Adnod 21, bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu a mae ef a waredau bobl oddi wrth ei pechodau. Ac yna i ryw fath o gloi'r cwbl at ei gilydd, mae dynnu'r syniad yma fod Duw sydd wedi bod yn bell, nawr yn dod yn agos. Adnod 23. Wele bydd y wyryf yn beichiogi, ac yn esgor ar fab, a gelwyr ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, mae Duw gyda ni. Fan hyn yn Mathew, pennod 2, yr un themau, yr un teimladau sydd yn ymddangos a sydd wedi bod yn gwynebu pobl ers y cwymp. I ni'n cael ein cyflwyno ar ffaith bod y byd yma ddim fel mae'n fod. Ac gweithaf pob ymdrech yn y cyfamser, does na ddim byd wedi gallu delio gyda'r problem sylfaenol y byd. Problem sylfaenol ein natur dynol ni. Mewn gwahanol ffyrdd a efo gwahanol achosion, i ni gyd yn gwynebu'r profiadau a'r teimladau ofnadwy hyn. Ydy hynny'n swnio'n gyfarwydd i chi? Wrth i'r Nadolig agosau yn effeto ac wrth i ddiwedd blwyddyn arall ddod. Wrth i chi edrych yn ôl ar y flwyddyn diwethaf yma. Falle mae'r teimladau sy'n mwyaf real i chi yw nid teimladau fuzzy Nadoligaidd. Falle bod chi yn ymwybodol o gywilydd ac ofn ac euogrwydd. A bod Duw yn teimlo'n bell iawn oddi wrthoch chi. Chi'n edrych ar eich bywyd chi a yr hyn i chi wedi wneud. Chi'n edrych i'r dyfodol ansicr yma. Chi'n edrych falle ar eich perthynas chi gydag eraill ac
wrth un Nadolig nesau a chi'n canu'r carolau ac yn clywed y darlleniadau yma, chi'n ymwybodol bod eich perthynas chi efo Duw ddim yn iawn a chi'n gweld dyna yw canlyniad y cwymp. Dyma'r broblem ni gyd yn ei wynebu. A ddim yr ateb i'r broblem yma yw ceisio defnyddio y tinsel a'r twrci a'r pethau eraill yma fel rhyw fath o anesthetic i gymryd y boen i ffwrdd neu rhyw distraction i tynnu'n sylw ni oddi wrth y broblem. Na, mae Matthew 2 yn atgoffa ni o'r problemau yma oherwydd ym Matthew 2 beth sydd gyda ni, wel, dechrau newydd. Dechrau greadigaeth newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr y gwir yw, mae'r ateb i'r broblem yn cael ei sôn amdano nôl yn Genesis 3 hefyd. Pe ban ni'n darllen ymlaen yn y bennod yna. Mae Duw yn melltithio Adda ac Efa, greadigaeth, oherwydd y cwymp. Ac mae Duw yn melltithio hefyd y sarf, Satan. Ac wrth felltithio a chosbi y sarf, mae yna rhyw lygedyn bach o leini. Mae yna addewid yn cael ei roi. Genesis 3 adnod 15 gosodaf elyniaeth hefyd rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ysigo dy ben di, a thithau yn ysigo i sawdl ef. Yn syth, mae dynnu'r addewid yma fod na un yn mynd i ddod. A mae'r un yma yn mynd i fod yn brwydro, yn erbyn Satan, yn erbyn yr pwerau drygionus yma. Mae yna un sydd yn mynd i gael ei frifo. Mae'n mynd i gael ei niweidio ar ei droed fel petai, ond mae yn mynd i ennill fuddugoliaeth terfynol dros y sarf trwy sigo i benne. Ac yn wir, wrth i chi ddarllen ymlaen eto yn Genesis 3, ni'n cael rhyw hint pellach o sut mae hyn yn mynd i ddigwydd. Oedd Adda ac Efa di trial gorchuddio i noeth ni nhw efo rhyw dail bach annigonol, ond yn adnod 21 ni'n clywed fod Duw yn rhoi dillad arnyn nhw. A gwnaeth yr arglwydd Dduw beisiau crwyn i Adda a'i wraig a'i gwisgo amdanynt. Yna ddarlun hyfryd fyna'n does bod Duw yn darparu. Duw ei hun yn gwisgo y dillad yma i gorchuddio i noeth ni. Duw yn cymryd croen anifail. Oedd gwaed wedi dywallt, oedd na fywyd wedi rhoi fel aberth mwyn delio gyda'i pechod nhw. Dyna'r addewid oedd reit nôl yn y cychwyn, a wrth gwrs, wrth i'r Hen Testament mynd yn ei flaen, mae'r darlun yn dod yn gliriach ac yn gliriach nes bod ni'n cyrraedd fan hyn, Matthew pennod 2. A nawr mae Joseph, yr un yma sydd yn gorfod ymgydymu gyda cywilydd ac ofn ac aiogrwydd ar ffaith fod Duw yn bell oddi wrth pobl pechadurus. Mae Joseph yn cael clywed yn adnod 21. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. A mae ef a waredau bobl oddi wrth ei pechodau. Dyma'r ateb. Mae Duw ei hun yn mynd i ddod unwaith eto i geisio i bobl. Mae Iesu yn mynd i ddod, yn mynd i gael ei eni. Mae'n mynd i gyflawni pob addewid, pob proffwydoliaeth. Mae yn mynd i ddod fel had o wraig. Mae'r term yna'n ddiddorol yn dydi. Achos trwy'r Hen Testament, pan ni'n clywed am had, mae'n cyfleu'r syniad o blentyn i'r gŵr.
Hynny yw had y gŵr sydd yn dod â bywyd newydd. Ond wrth gwrs, nid dyna sydd wedi digwydd fan hyn. Roedd Joseph yn mynd i ymddwyn fel tad i'r plentyn Iesu, ond mabwysiadu Iesu nath na Mair oedd y fam. Had y wraig yw yr arglwydd Iesu Grist a Duw ei hun yn dad iddo. Mewn ffordd dirgel ac tu hwnt i'n deall ni. Chi'n gweld, dyma'r ateb. Dyma'r unig ateb. Mae tu hwnt i'n deall, mae tu hwnt i'n dychymyg ni, ond dyma fe. Oedd Duw ei hun yn dod i'n gwaredu ni. A hynny trwy ddod yn un ohono ni. Dyma'r unig ateb i'r broblem, does neb ohono ni'n gallu ddatrys ein hunan, fod Duw yn dod yn agos. Bod ni wedi gwthio fe'n bell i ffwrdd trwy'n pechod ni, mae wedi dod yr Emmanuel, Duw gyda ni. Yr arglwydd Iesu Grist yn dod mewn gweilydd, yn dod yn fabi bach, mewn gwendid, yn dod i orwedd mewn preseb, ond yn fwy na hynny wrth gwrs. Wrth iddo fe dyfu'n ddyn, mae'r arglwydd Iesu yn cymryd ein cywilydd a'n gwaradwydd ni arno fe ei hun. Mae'n cymryd yr ofn i ni'n ei deimlo arno fe ei hun. Mae'n cymryd yr euogrwydd hynny ni'n ei deimlo arno fe ei hun. Mae'n mynd i gymryd y cwbl o ganlyniadau'n pechod ni arno fe. Ar y groes, mae'r arglwydd Iesu'n hongian a mae e'n noeth. Does na ddim byd yn gorchuddio i noeth ni a'i gywilydd Yng ngardd Getsemane, mae'r arglwydd Iesu'n mynd i chwysu dafnau o waed mewn dychryn ar yr hyn oedd o'i flaen Ar y groes mae'r arglwydd Iesu'n galw allan fy new, pam rwyt wedi fy ngadael i, wrth iddo fe deimlo pwys a euogrwydd pechod yn cael ei roi arno fe. Siw mae'r Nadolig yn neud i chi deimlo? Yn y lle cyntaf, yn wahanol falle i'r disgwyl, fe ddylse fe'n gwneud ni'n ymwybodol o'n problem ni. O'n cywilydd, ein ofn, ein euogrwydd ni, y ffaith fod Duw yn bell oddi wrtho ni. Y pethau hynny sydd wedi achosi fod Nadolig yn angenrheidiol yn y lle cyntaf. Ond dyw'r arglwydd ddim eisiau'n gadael ni fyna. Dyw e ddim eisiau i hynny fod y cwbl rydyn ni'n ei deimlo. Mae eisiau'n symud ni. Mae wedi dod yn agos. Mae wedi dod mwyn delio gyda'r pethau hyn. Mae wedi dod mwyn rhoi i ni nawr trwy ffydd yng Nghrist ffynhonnell o lawenydd ac o heddwch ac o fodlonrwydd llwyr sydd ddim yn gallu cael ei gymryd i ffwrdd. Chi'n gweld os yw'n ffydd ni yng Nghrist, os yw'n bywyd ni yn ddyfu, os i ni wedi profi mae ddeian llwyr trwy ei aberthu troso ni. Os yw'n perthynas ni nawr gyda Duw wedi hadfer, yna does dim byd sy'n gallu newid hynny. Does dim byd sy'n gallu dwyn yn awr ein llawenydd, a'n heddwch ni, a'n bodlonrwydd ni yn yr arglwydd. Dyma sut mae Nadolig fod i deimlo. A nid jyst am ychydig wythnosau, a nid jyst tan Rhagfyr 26 neu dechrau Ionawr, ond bob dydd am dragwyddoldeb. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, ganwn ni garol arall efo'n gilydd cyn bod ni'n gorffen yn hoedfa ni.
Wel, gadewch I ni weddio fan gilydd wrth I ni orffen. O arglwydd, I ni'n dod at y ti yn awr, ac I ni'n cyffesu fod yna gymaint o bethau sy'n gallu'n harwain ni I deimlo cywilydd, ofn ac euogrwydd, ac ni'n gwybod fod y pethau hynny'n dod yn sylfaenol oherwydd ein pechod ni. Y pechod yma sydd yn ein gwahanu ni oddi wrth y ti. Ac o arglwydd ni'n gwybod os na rhywbeth yn newid, yna fydd ein pechod ni yn ein gwahanu ni oddi wrth y ti am dragwyddoldeb. A dyna yw uffern bod wedi'n gwahanu o dy gariad, o dy fendith ac wedi'n gadael yn ein cywilydd. Ein ofn, ein euogrwydd, a'n anobaith wrth I ni wynebu dy gosb cyfiawn dy iambyth, ond o arglwydd, ni'n diolch dy fod ti ddim eisiau ni wynebu hynny, a ni'n diolch bod ti ddim eisiau ni brofi y pethau hynny nawr, ond yn hytrach dy fod ti wedi rhoi dy fab dy hun, mwyn I ni gael llawenydd, ac tangnefedd, a bodlonrwydd llwyr, ynddo fe. Diolch I ti arglwydd derbyn ein mawl ni yn awr. Ac o arglwydd, helpa ni yn awr I roi'n ffydd ni yn llwyr ynddo fe. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.